أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Maka apabila sampai sekira 1/4 hari, maka hendaklah engkau perbuat sembahyang duha 2 rakaat, yaitu sekurang-kurangnya, atau 4 rakaat, atau 6 rakaat, atau 8 rakaat. Karena sekalian bilangan yang tersebut pada rakaat itu tersebut di dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian lagi di antara gawian ibadah kita, imbah terbitnya matahari, imbah timbulnya matahari, hingga sampai gelincir matahari, mulai imbah subuh hingga sampai tang hari. Napa-napa semalam gawiannya, di antaranya ada sembahyang isyraq, ada sembahyang istikharah. Nah, kemudian nang selagi akan datang ada ngarannya sembahyang sunat duha. Nah, okay. Waktunya apabila mulai daripada 1/4 hari. Nah, jika sekira-kira 1/4 hari itu napa? 12 jam bagi 4, 3. Berarti mulai jam 6, 7, 8, 9. Dan anggaplah mulai jam 9-an. Nah, jadi mulai situ sampai tang hari kan. Nah, inggih itu ngarannya waktu duha. Nah, inggih. Nah, semalam sudah kita jelaskan di antara kelebihan orang yang sembahyang duha. Inggih, karena bahwasanya kata Rasulullah dalam hadis beliau, man hafaza ala syaf'ati duha ay raq'atani ghufira lahu dzunubahu walau kanat misla zabadil bahr. Nah, semalam sudah barang siapa kata Rasulullah memelihara ia daripada sembahyang duha berapa rakaat? 2 rakaat. Syaf'atid duha ay raq'atani, artinya memelihara sembahyang sunat duhanya 2 rakaat. Artinya dipelihara itu rutin kau menggawi. Syukur-syukur 2 rakaat rutin. Maka kata Rasulullah, gufirat lahu dzunubuhu, maka diampuni baginya akan segala dosanya, walau kanat misla zabadil bahr, sekalipun adalah seumpama buih di lautan. Nah, kita nang banyak dosa ini bagus beramalan sembahyang duha. Nah, lah inggih dapatnya sembahyang duha, biar banyak dosanya nang kaya buih-buih di lautan, inggih tetap Allah hapus dosanya berkat memelihara 2 rakaat sembahyang duha. Nah, mudahan kau mengamalkan. Nah, inggih. Yang jelas kita ilmunya ada, itu jelas. Yang jelas ilmunya ada dan minta lawan Tuhan, mudahan kau mengamalkan. Kada hari ini kain. Inggih jaka istilah baisian baju tu ada baisian. Kada tak pakai damini, mudahan kaina. Nah, lah inggih nang apa ngarannya nang beratnya tu nang kasiannya tu kada baisian baju. Jelas kada kamu pakai. Itu adalah. Makanya kita menuntut ilmu inggih itu diamalkan berberkah ilmunya. Kada diamalkan pun dapat pahala juga. Yalah inggih kada amalkan ilmunya, cuma kita tuntut juga pun dapat pahala juga. Nah, inggih. Jangan sampai kita menjadi orang yang mendapat penyesalan dikala ilmu kada ada.
Karena penyakit orang nang kada beilmu satu jalan apa inya enggan menggawi ibadah. Kenapa jadi enggan menggawi ibadah? Karena kada bisa. Itu aja pertanyaan. Kenapa jadi kada menggawi ibadah mengaji kada bisa? Kenapa jadi sembahyang sunat ini kada bisa juga? Nah, berarti apa marganya? Karena kada beilmu. Nah, jadi orang nang kada beilmu salah satu faktor inya kada beribadah. Itu. Jadi jangan. Yalah. Jadi biarpun kita seandainya teh belum ta'amalkan tutut aja dulu. Kada jadi masalah. Kalau ta'amalkan syukur alhamdulillah. Belum ta'amalkan pun alhamdulillah juga kau menuntut sudah. Jangan ibarat tadi baju kada terpakai wah ini barangkali kini terpakai. Inggi. Seandainya kada ingatan lagi kau batakon karena bahari semalam ada ingatan. Sembahyang duha asalnya ada. Apang wah ini asalnya satang harian di kabun, asalnya satang harian di kantor. Wah ini pensiun sudah napa lagi digawe? Pensiun artinya pensiun di kantor atau pensiun di perumahan, pensiun juga ngarannya nih. Ya lah inggih apalagi yang digawe ongot-ongot lah. Oh ada keingatan sembahyang duha. Hah? Baik juga menuntut. Nah, baik juga ada ilmu. Jadi ilmu itu luar biasa. Diamalkan berkah. Kali diamalkan pun dapat juga pahalanya. Nah, sudah. Bahkan apa jadi Nabi semalam napa? Inna fil jannah baban yuqalu lahu ad-duha. Sesungguhnya dalam surga ada satu pintu dalam surga ngarannya pintu ad-duha. Inggih fa idza kanat yaumal qiyamah maka bila mana pada hari kiamat nada munadin maka ada yang memanggil. Pada hari kiamat kan ada yang memanggil malaikat. Jar malaikat ainal ladzi kanu yadumuna salatad duha. Inggih mana orang-orang nang adalah senantiasa mengamalkan sembahyang duha, mana orangnya? Ujar malaikat. Baca carian malaikat. Nah, baca carian malaikat. Cuma baca cariannya siapa nang sembahyang duha aja. Nah, inggih. Sambungannya apa? Hadza babukum fadkhuluh. Ini adalah pintu engkau, maka masukkan buhan kamu. Nah, jadi ada udah spesial pintu surga, inggih spesial surga sagan orang-orang nang rajin menggawi sembahyang duha. Ada sudah. Nah, yalah inggih kayak orang pamuasa juga ada banyak babur raihan. Sagan siapa? Sagan orang nang pamuasa. Ada juga. Nah, yalah inggih. Nah, terus. Kemudian bilangan rakaatnya apa? Sepaling kurang 2 rakaat. Nah, itu sepaling kurang. Nah, lah ini atau 4 rakaat atau 6 rakaat atau 8 rakaat. Nah, sampai 8 paling afdal. Nah, ya lah inggih. Karena sekalian bilangan tersebut pada rakaat itu tersebut di dalam hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka jikalau hendak engkau hendak simpunkan kepada 2 rakaat juga, inilah lapas niatnya. Nah, ini misalnya kita menggawi 2 rakaat, usolli sunnatat duha raka'ataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Nah, ini niatnya sah jago sembahyang sunat duha 2 rakaat karena Allah Taala Allahu akbar. Maka baca olehmu pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah wasyamsi wa duhaha. Dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah wal laili idza yaghsha. Amun hafal. Inggih lumayan panjang lah wasyamsi wa duhaha surah asy-syamsi atau wal laili idza yaghsha surah al-laili. Nah, lumayan panjang. Amunnya kada hafal bisa diganti supaya ada kisah duhanya apa? Wadduha. Ayat kedua alam nasrah misal. Manawar pulang misalnya ada hafal juga. Nah, aja nak kayak biasa kuliah qul huwallah. Nah, alhamdulillah hafal. Nah, ya lah inggih kau aja. Nah, inggih. Bahkan kalau ulang batakon pulang kada hafal juga kada seba ayatan. Misal artinya dapat aja juga fadilatnya. Ya lah inggih karena itu perkara sunat. Nah, jangan jadi masalah itu halah. Jangan jadi masalah, kadang-kadang masalah halus diganalkan para yang menggawi. Ah, yalah kenapa tadi? Karena memasalahkan ayat saja. Ah, yalah inggih. Sudah. Dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada Fatihah wal Yusuf. Dan apabila selesai engkau daripada mengerjakan sembahyang 2 rakaat itu maka banyak-banyakkan oleh mengucap istighfar dan salawat. Nah, inggih kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inggih. Ini kan kisahnya
ibadah aja gawian. Ya lah inggih tadi mulai terbit matahari, nah inggih sampai tang hari ibadah aja. Nah jaka bahasa kitanya tuntung sudah sembahyang duha belum lagi tang hari nih. Nah pulang digawi banyak istighfar dan banyak salawat. Karena istighfar lawan salawat itu sebanyak-banyaknya kada akan pernah mudarat. Kalau bang salawat kebanyakan jangan ada, istighfar kebanyakan kada ada juga. Nah, yalah inggih artinya apa? Kadang-kadang kan amalan itu bila mana lebih dari kadarnya bisa mudarat. Nah, yalah misalnya kayak zikir, la ilaha illallah kebanyakan. Nah, bisa karena apa? Panasan. Nah, yalah inggih kan bisa mudarat hati ini bisa panasan. Kenapa karena zikir itu panasan. Nah, istilahnya kalau salawat kan pendingin sebanyak-banyaknya yang paling bagus. Istighfar kan minta akan ampun kepada Allah daripada dosa. Karena dosa kita banyak benar, semakin banyak minta ampun makin bagus. Nah, kayak itu kan. Nah, inggih jadi salawat dan istighfar banyak ki jasiden. Yalah, nah inggih jangan biasa kita toh. Nah, paham nih kalau ada gawian baca aja istighfar. Nah, paham nih pina-pina hawa, pina inggih kadang digawi baca aja salawat. Nah, yalah inggih berhitungan ada apa juga. Nah, sallallahu alaihi wasallam misalnya menghadangi inggih menghadangi waktu sembahyang atau menghadangi apakah gawian nih belum datang lagi nang langganan apa dan sebagainya baca istighfar. Yalah inggih. Asalkan di tempat yang bagus, asal yalah inggih adabnya nang bagus. Adab nang bagus tuh nang kada bahas simpakan ada. Kalau bahas simpakan tuh ada pulang. Itu dalam hati aja hendak. Yalah, nah inggih atau di tempat yang kada bagus, di WC astagfirullah jangan. Nah, pulang dah. Nah, yalah inggih. Jadi kau aja. Artinya kita sambil apakah nah kalian digawe aja salawat. Sebanyak-banyaknya itu bagus istighfar demikian. Karena istighfar itu semalam apa? Inggih. Bila mana mengamalkan istighfar itu bukan hanya sekadar mengampuni atau menghapus dosa. Nah, bahkan istighfar napa peluas rezeki juga. Nah, yalah inggih. Bahkan istighfar napa menghilangkan kesusahan nang bila mana ada di hati. Yalah inggih. Ada kesusahan di hati duka cita Allah lapangakan. Itu berkat apa? Istighfar. Nah, jadi istighfar itu kalau menambah dosa aja, amunnya orang wali, orang salih berarti kan istighfar lagi lah. Malahan makin banyaknya. Kenapa? Karena kegunaannya bukan hanya pengampun dosa. Inggih min kulli dhaifin faraja. Yalah inggih tiap-tiap ada nang apa min kulli apa min tiap-tiap ada kesempitan, ada jalan keluar, tiap-tiap ada kesusahan, ada kelapangan, itu berkat daripada istighfar. Nah, jadi bagus saja istighfar dibanyak-banyakin Pak. Nah, inggih. Kalau Nabi apa? Kada kurang daripada 70 kali istighfar tiap pagi sore. Nah, Nabi tah. Nah, nela inggih. Nah, sudah. Setelah itu maka baca olehmu ada pulang bacaannya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim ada halqillah wa bidawi mulkillah 10 kali bisa juga ada juga zikirnya. Nah, inggih. Setelah itu maka baca olehmu akan doa barang yang engkau kehendaki daripada doa yang kemudian daripada sembahyang dahulu itu. Nah, berdoa doa apakah? Nah, nang hafal nang dikehendaki atau inggih apa doa apa nang dikehendaki aja. Inggih kalau doa nang sembahyang duha ada juga. Inggih kan misalnya kita kada hafal bebuku kada hawas. Yalah inggih apa nang hafal ya? Nah, yalah inggih doa sapu jagat jarang. Andalan napa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar hafal barataan. Oh, itu kan ada gampangan pian. Enggih. Napa itu kisah dato kalampayan kah? Kisah dato kalampayan kah napa? Orang mbak acaran ganal banyak peundangan. Salahnya apa doanya? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina alhamdulillah rabbil alamin. Lalu tuan rumah jangan bahasa itu panitia ini apa asak handapan. Asak handapan. Nah, yalah inggih. Jangan atuh jaka nyapang dilabihi lagi acara ganal nih orang banyak datangan. Yalah inggih. Kada jasilin. Coba aja tulisan. Coba aja tulisan Rabbana atina ditulisin. Habis timbang dia jasilin. Inggih sabarat apa? Soalnya berat benar timbangannya. Artinya itu timbangan tulisannya aja. Apalagi timbangan khasiatnya berkahnya nama cerita. Nah, jadi tetap artinya apa? Apalagi apa? Bahari ada bukan bahari benar lah, masih ada sidin lah. Napa Abuya guru Syukrionos Matapura. Nah, sidin tiap-tiap berdoa handap
Ini kadang-kadang bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alhamdulillahirabbil alamin. Kada ada isinya, kadang Rabbana itu ada artinya. Ini kada ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala jami'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Sudah ya? Nah, suahai jadi ditakoni orang. Artinya apa? Ditakoni orang. Kenapa doanya handap juga nih kan jaman ka kaum ka mana kuni ujar sidin. Alhamdulillah tuh dia amunnya kabul itu lipat balasannya dari Allah. Karena alhamdulillah itu bersyukur. Kalau nya bersyukur berarti apa? Ditambah Allah nikmatnya. Nah, macam itu. Ya, enggak. Jadi kita besian harta, bertambah harta. Kita besian bini, Bang. Bertambah kasih sayangnya. Nah, yalah enggak. Karena dibalas bini pulang besian laki, Bang, ya. Nah, enggak. Jadi tetap aja, yalah artinya apa nang kawa berdoa itu halah. Nah enggih tadi jadi kada jadi masalah. Cuma kalau ada doa nang khusus ada semuanya doa. Allahumma inad duhaa duhauka wal bahaa bahauka wal jamala jamaluka tusimatu alamin kanari. Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu in kana musiran fa yassirhu wa in kana ba'idan fa qaribhu in kana qalilan fa kathirhu wa in kana haraman fa tahhirhu. Banyak doanya lah. Nah, ini sampai selesai. Ini kalau diartiakan, nah jadi orang kayak doa bawa karasan kalau diartiakan. Enggih. Allahumma in kana rizqi bis sama, ya Allah, jika ada rezeki ulun di langit, fa anzilhu, turunkan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu, jika ada di dalam bumi, keluarkan. Wa in kana mu'siran fayassirhu, amun yang ngalih mudahkan. Wa in kana ba'idan faqaribhu, in kana ba'idan faqaribhu, jikalau jauh parakakan. Wa in kana qalilan fakassirhu, in kana qalil fakassirhu, maka jikalau sedikit banyakkan. Nah, itu doa semen Tuhan. Nah, makanya tadi kaya Bapak San Jumala, itu kayanya aja. Cuma ngaran doa itu napa? Artinya permohonan dari orang bawah kepada atasan. Itu ngarannya doa. Kalau perintah, permintaan dari orang atas ke bawahan, itu perintah. Nah, padahal kata-katanya sama pada fi'il amar bahasa Arabnya. Padahal kata-katanya sama pada suruhan. Ya, cuma kalaunya dari atas ke bawah perintah. Kalau dari bawah ke atas permohonan. Nah, itu aja bedanya. Yalah aja ya. Jadi kada bakar sebenarnya tuh. Mungkin kata-katanya, ya Allah, amunnya ada di langit, ya Allah turunkan ya Allah. Kan itu kata-katanya. Maras katanya. Nah, enggak. Nah, sudah. Syahdan. Tiada ada sembahyang ratibah pada antara terbit matahari hingga gelincir matahari itu melainkan sembahyang isyraq dan sembahyang duha itu juga. Nah, jadi kada ada dalam bahasa kita nang disusun nang digawi Nabi imbah sembahyang imbah timbul matahari sampai tengah hari kada ada sembahyang nang disunahkan nang digawi oleh Nabi kecuali isyraq dan duha. Nah, itulah. Nah, ini ada. Artinya apa? Itu Bang sudah. Gawian sembahyang sunatnya tah. Nah, selain pada itu isi apa? Zikir dan sebagainya lagi. Nah, macam itu. Maka jika ada yang lebih waktumu daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkau kerjakan dalam suatu daripada 4 perkaranya tah. Jaka bahasa kitanya banyak waktu kosong lagi. Sembahyang duha 2 rakaat, sembahyang isyraq 2 rakaat. Sapang ada waktu. Karena sembahyang duha pulang seandainya 8 rakaat, paling dilawasakan setengah jam bisa kadang. Berarti kan banyak lagi waktu nih. Nah, lalu jadi namunnya banyak aja waktu lagi kosong, jangan kada diisi kecuali lawan 4 macam pulang. Nah, ada pulang. Nah, ini kisah ibadah aja nih. Nah, yalah ini artinya nang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini Tuhan kada menjadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah lawan inya. Gawian ibadah aja deh. Enggih mungkin kan ada masanya nang ya tadi pensiun sudah. Ya lah enggih bawa usaha kada lagi. Ya lah enggih cuman apa ada aja seandainya keluarga anak buah nang apa memberi cukup aja sudah atau seorang ada tabungan sudah. Nah ya lah enggih cukup nyaman aja lagi kalau nang diurusi lagi misal tah kan ada masanya gitu. Nah mungkin ada masanya demikian. Nah lalu apa gawiannya ibadah aja. Nah enggih. Bermula. Perkara yang pertama hendaklah engkau kerjakan di dalam waktu itu menuntut ilmu yang memberi manfaat pada agama. Nah, jadi apa? Kalau ada waktu lagi tuntut ilmu.
Nah, inggih ilmu nang manfaat. Nah, inggih. Dan jangan masgulkan dengan ilmu yang lain daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama. Nah, jadi jangan jasidin amunnya kawa jangan menuntut ilmu nang kada bermanfaat. Carilah nang bermanfaat pada agama. Nah, kan ilmu itu luas. Inggih jakanya ibarat kita sekolah tuh pak ilmu itu berapa? Pak pelajaran bisa puluhan sok. Nah, inggih lalu nang siapa nang banyak tadi ada nang manfaat bagi agama, ada nang kada manfaat bagi agama. Cuma manfaatnya bagi dunia kan ilmu berhitung buat bagi dunia lah, membaca ilmu apa misalnya bahasa Inggris dan sebagainya kan manfaatnya nih. Cuma manfaatnya itu cagan dunia aja. Inggih. Makanya nang dicari itu apa? Nang penting manfaat sagan akhirat. Nah ingin manfaat sagan akhirat ujar sidin. Nah inggih pada agama nah itu. Seperti ilmu yang lebih daripada yang diperlukan atas fardu ain, seperti yang dikerjakan kebanyakan manusia yang tiada mengambil ilmu kepada guru yang baik lagi mursyid. Nah inggih. Jadi kita ini banyak kadang-kadang ya tadi mengaji ilmu cuma ilmu nang kadu fardu ain. Inggih kan ilmu fardu ain itu fikih, tauhid, tasawuf itu fardu ain ngarannya. Nah inggih itu dibanyaki aja sih. Nah, nggih. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullah taala, bermula ilmu yang bermanfaat pada agama itu yaitu barang yang menambah takut akan Allah. Nah, lalu ada pulang tadi pertanyaan, nang ilmu bermanfaat pada agama apa? Nah, nggih. Yang sekadar tambahan gambaran ujar Imam Ghazali nang ilmu manfaat nang menambah kita takut lawan Allah. Nah, amunnya menambah takut lawan Allah manfaat ngarannya. Nah, kita belajar ilmu matematika aja bertambah takut lawan Tuhan lah. Kadang oleh. Nah, berarti kan itu kadang manfaat bagi agama. Nah, kayak itu. Nah, cuma kan manfaatnya bagi berhitung, bagi berdagang. Nah, ya lah enggak ada manfaatnya. Cuma kan kita membahas tentang agama. Jadi manfaat bagi agama apa? Bila mana menambah takut lawan Allah itu manfaat bagi amat dan seterusnya banyak inilah ciri ilmu manfaat itu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala dengan ilmu yang manfaat dunia akhirat diberi taufik hidayah kita kaum mengamalkan dan mudah-mudahan kita diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah berikan kita hidup beriman sempurna mati membawa iman husnul khatimah. Mengucap la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Rasulullah dan dikubur Allah bersama para aulianya. Amin. Allahumma amin. Tekan niyah ila hadratin Nabi al-Fatihah.